Aga tõeliselt hea meel on teid siin näha. Olge head, andke käega märku, kes on kutsekoolide esindajad. Tõstke käsi püsti. Ja, suur tänu. Kes on kõrgkoolide, ülikoolide esindajad? Väga hea, suur tänu. Tööandjate esindajad? Põhikoolide, gümnaasiumite esindajad? Nii. Ja kõik ülejäänud, kes ei saanud veel kätt tõsta? Teid on kõige rohkem. Väga tore. Meil on hea meel teid meie konverentsirongi peal näha ja tervitada. Liigume täna kursil tööturg haridus. Meie päev saab olema hästi loodetavasti sisutihe ja palju mõtlemisainet pakkuv. Me räägime sellest, millised on tööjõuturu ja hariduse trendid maailmas. Mõtestame, kuidas nad meid siin mõjutavad. Päev on jagatud meil 3 suurde plokki, võiks öelda. Me kõigepealt räägime prognoosimisest. Räägime prognoosimisest ja sellest, kui mõistlik see on ja kui vajalik see on. Teises suures plokis räägime ühiskonna ja töövõtja tasandist, noorte tasandist. Et mis siis on oluline, kas see, et noor saab valida omale ameti ja kas ta üldse saab seda valida või kas on vajalik see, mis on ühiskonna ootus ja vajadus. Ja 3. plokis vaatame, et kes siis tegelikult valib. Kas see on tööandja või kas see on töövõtja? Meil on need moodulid ehitatud ja kus te saate ka oma lauanaabritega pärast paneeli lõppu oma ühise seisukoha kujundada ja sellest tervele saalile siis teada anda. Meie üks tänaseid paneliste, Jaak Nigul, on kirjutanud mõni aeg tagasi muuhulgas näiteks seda, et 20 aasta jooksul on kunstierialade õppijate hulk Eestis kasvanud 1200-lt 3200-le. Ja küsinud, et kas see on jätkusuutlik ja kas see on see, mida ühiskonnal on vaja. Ja ütleb, et talle tegelikult väga lähevad korda need valdkonnad. Aga et kui see ei ole jätkusuutlik, siis see ei ole jätkusuutlik. Miks ma seda nagu eraldi välja toon, et ühe sellise panelistina, kes küsib selliseid küsimusi, on tema meie esimeses paneelis. Meie teises paneelis on Kristjan Lepik, kes sellise suure vaatena toob neid trende, mis maailmas on tööjõuturul näha ja millest räägitakse. Sooviks, et teie täna siin olles ja kaasa mõeldes nii panelistidele küsimusi esitades kui pärast, võib-olla astuksite ka sammu oma tänastest igapäeva kohustustest välja ja prooviks mõelda sellele, et kuidas võiksid asjad välja näha 5 või 10 aasta pärast. Ma usun, et meil tuleb huvitav päev. Minul on hea meel kutsuda lavale konverentsi avamiseks ja selleks, et rong saaks jaamast lahkuda, Kaubandustööstuskoja juhi härra Mait Paltsi. Tere hommikust, lugupeetud reisijad. Mul on üldiselt alati meeldinud rohkem kohale jõuda kui sõita, nii et püüaks seda esimese peatuse vahe teha võimalikult kiiresti, kuna nagu kella pealt näha, siis väljasõit on niikuinii juba mõne minuti hilinenud, aga eks ta tavaliselt niimoodi ongi, et marsruuti on sisse planeeritud ikka mõned lõtkud ja kui nüüd rongijuht kõvasti gaasi vajutab või mingid eeblit tõmbab, siis saame tempokalt minema.
Siia tulles meenus mulle aeg mõnikümmend aastat tagasi, kus mul tuli sellest ruumist, kus me täna siin kõik oleme, üsna sagedasti läbi käia, ehk ma meenutan oma gümnaasiumi aega ja varasematki perioodi, siis need, kes ei tea, siis siin ruumis oli kahel pool olid piletikassad, sealpool seinas, kokku, kui mälu mind ei peta, need võis olla kas 8 või 10, ehk 4 kassat siin, 4 kassat seal või 5 ja 5, et müüsid rongipileteid linna lähiliinide rongidele. Täna on sellest ruumist saanud huvitav koosoleku ja konverentsi ruum. Ühtegi kassat enam ei ole. Ja tuleb tunnistada, et ühtegi piletit ka enam ei müüda siin majas. Piletid müüakse täna nii rongis kui internetis. Ei ole enam ühtegi kassapidajat. Kassapidaja on asendunud klienditeenindajaga. Ja kontrollör, kontrollöride salk, kes varem rongis kolmekesi käis kontrollimas sõidujäneseid, on samuti asendunud selle ühe inimesega, kes rongis pileteid müüb. Ehk see on ka tegelikult üks näide sellest, kuidas ametid, oskused, vajadused ajas muutuvad. Täna müüb siis Eesti liinirongid ehk Elron internetis 21% piletitest ja 79% siis rongis. See inimene, kes rongis pileteid müüb, ei ole enam kindlasti, ei saa teda nimetada kassapidajaks, kes ainult pileti välja kirjutab või raha vastu võtab, vaid tema roll tegelikkuses on ju olla pesuehtne klienditeenindaja, suhelda ettevõtte nimel kõikide reisijatega, kuulata ära nende probleemid, juhul kui rong on täis ja istekohti ei ole, siis peab ta suutma jääda rahulikuks ja kannatlikuks ja selgitama, miks selline olukord on tekkinud, kui makseterminal ei tööta. Rääkimata sellest, et ta peab oskama seda makseterminaliga kasutada ja kui levi ei ole juhuslikult Tallinn-Tartu vahel jätkuvalt, kes on sõitnud, teab, et on kohti, kus mobiililevi ei ulatu mitte, siis ka nendes olukordades peab ta suutma ettevõtte eest seisma ja kujundama tegelikult seda ettevõtte mainet. Ehk see inimene, kes kunagi oli kassapidaja, kes pidi teadma seda võib-olla, mis kell rongid väljuvad, kui palju maksab pilet Tallinnast Lagedile või Jänedale, siis nüüd peab seesama klienditeenindaja teadma kõike seda ja veel paljut muudki. Ja see on üks küsimus või teema, millega tegeleb ka OSKA. Ehk meie soov on olnud alates siis 2012. aastast, kui Riigikantselei juurde rakkerühm moodustati ja asuti sellist programmi või süsteemi välja töötama, siis eesmärk oli see, et saada paremini teada, milliseid oskuseid, milliseid kompetentse, milliseid teadmisi peaks haridussüsteem noortele andma, kui nad tööturule sisenevad. Või tegelikult ka tööturul juba on, aga vajavad kompetentside uuendamist, muutmist. See on olnud kogu selle aja jooksul üks peamisi eesmärke ja suuremaid väljakutseid. Ennustamine, nagu te kõik teate, on üsna tänamatu tegevus, aga jah, julgen ma ka öelda, et OSKA täna ei tegele pelgalt ennustamisega, vaid tegelikult ikkagi enamikus
analüüsimisega, parima teadmise ja kompetentsi absorbeerimisega ja sealt pinnalt siis teadmise levitamisega, kuidas ja mida meil tulevikus, millised oskuseid meil tulevikus vaja peaks olema. Ma julgen öelda, et need aastad, mis OSKA on olnud nüüd aktiivselt arendamises ja kus me oleme näinud ka tulemusi Kutsekojast, on olnud igati edukad. Ma räägin siin praegu tööandjate vaatest, võib-olla haridusmaailma esindajatel on mõnes küsimuses teistsugused vaated, aga eks see on ka loomulik. Ja eks need erimeelsused on meil väga edukalt või suhteliselt edukalt saanud lahendatud ka OSKA koordinatsioonikogus, mis on samamoodi hästi mitmekülgne, erinevaid osapooli, tööandjaid, töövõtjaid, riigi esindajaid kaasav ja koondav koordinatsiooni kogu ümarlaud, kus tegelikult saavad lõpuks kõik need vaidlused ära lahendatud ja konsensus saavutatud, mida siis reaalselt vaja on, kui palju ühel või teisel erialal võiks olla õppekohti, kui palju peaks sealt välja tulema õpilasi, mida nad peaksid oskama. Sest eks me kõik oleme näinud ka seda, et kui üks või teine valdkond eraldi tuleb oma soovidega, siis liidetavate summa lõpuks ületab selgelt reaalseid võimalusi. Ja selleks ka OSKA tegelikult on, et analüüsida seda ja vaadata tervikpilti ja anda tulemus, mis tõesti oleks objektiivne ja jõukohane ja mõistlik Eesti tingimustes. Aga kuna me oleme kohe jõudmas meie esimesse peatusesse, mis loodetavasti ei ole Ülemiste või Tallinn väike või Lilleküla või midagi muud sellist, ehk me oleme ikka siin samas saalis kõik koos kuni õhtuni, siis minu poolt häid mõtteid teile kaasa selleks terveks päevaks, palju jõudu kõigile, kes senimaani on OSKA programmi panustanud. Eelkõige ma tahaksin tänada kõiki ettevõtjaid, keda on kümneid, kui mitte sadu, kes oma aega ja teadmisi on programmi edusse andnud ja loodan, et OSKA jätkab samas vaimus edasi järgmised aastad ja sellest on meile kõigile tulevikus väga palju kasu, et me suudaksime teha paremaid, targemaid otsuseid. Aitäh!